Se fu maduia pa ia mala malutele o se tātunu nei hu o tātou whedua il fai unga le nei ba yaso i le tātou pokalame tau longolongo o mena tutupu i Samoa ia usi maia lau whaafunganga. E momo atu i tātou tala, e lima suma le whao leo whai o i lantou na whaalawi lo lantou wata e le matanga duenga o leo leo. O i lantou i o lo tau fia e mafo mai o no whala au whaasaina o le tūlanga le umia o paipa po mea whaitino e whaonga ina e ula i le eisa. Papea i le umia o maluanga a toi manisi o puru whana i le mawhai o na whaatanga ina i tu tono o le atunu u. E to a fitu i lātou o lo o tu sio o lātou ingoa po lo o whaamawina mai le fio anga mo taa. O se tūlanga i le maa i a li imwhai pule o le fio anga mo taa le ta wina ai. O le swafa pei o rua lātou whailoa wa mātanga ai le ingoa o le fio anga. Na mo le hawa noa, pe silingi ai se tasi whai o toto, se tasi whai o tamali o le fio anga, le fio anga to whai ono futai i sona fina ngalo. Makele loa po afu ia meia afiai po afu ala au fasainga makele o mala malama ai peong sa ngore po fanu la fo meia se mako woso so wa uma fongo mako ka faia fono el mato ule il tau sana fo ia fe wale o mai anga ruma ia al menye o le fate ia mato ia o le aolo ia mtai na fama le fa moele o le sa idinga o kanga ngi fa e so la fo ia e vai ai ma fa maungia pe sa o pele ai o la ko ia sa fa ia le tulanga na e o fo ile tofi le tu malo le fionga le na tai Victor da Mapua o na ia sa no fo i ele allo lava ile anta le niu ai la tu te lango ina le tulanga i pe ona ye nga duenga ale mtanga duenga le le sa ilia le o ilanto o lo faia tulanga solinga tula fono i fola au fasaina. O foi mo ka se ako se la o la fa kingo langa kiuke e ku aku foi kau aua le fionga makua ma ngei fionga foi iawe e lango sua ile nga luenga kanga luenga leo ia ai me se foi ka mafainga o ka ko malo e ki ngei ale ia ka u le mangu la fua lewo la pepesi solo ko kongo ka ko waku o la ka mafai vo ia moka e fai foi de la ko nga luenga ia pe se kala dea ia ai ku mai sia vango se mako feilwa ia aunga ko moela ia se sikala Inisio tātou tala mai le matanga duenga soi fua malolo ina e whāta si male lua le mamafa o le pepe teine lea na wha mawina le matanga duenga soi fua malolo ina na whanau tonu i lua i tu la o le tausanga le nei lua o luono e pei ona whaadia i se pepa whamtalanga atoe ma se mori mau whaatutoi mai le tātou whale mai tele i matotua o le tu la e lua se furu minu te e le tu la e tasi le waweao o le whaafilo inga le tausanga fōwatua na ile mai luanga o le te mitonu lea na tu ese na ile tina ya aita Samsoni ma le pepe teine whaalia se whamtalanga mai le tātou mori mau po le tātou pa anga mai tutono le matanga duenga o le tinale nei sa awina mai le whale mai tele i tua sivi le mo tele sa la whai ma whaana tina ti mai i le whale mai tele mtotua o i le na manuia e ma mawhai ona tu ese ina i le tu la tonu lawa lea o 2 minute te ai le tu la tasi le waweao e pega na si le fia le whaamawina fo e matanga duenga i le pōtonu o le Kerisimasi ia le pepe tama e suafa ia tali ti ngā o ainga le lua tasi ma le 5 whale ma mawhai pe ona whaamawina le na whanau tonu foi i le 3 minute e te ai le tu la e se fulu ma le lua i le waweao tonu o le Kerisimasi ma iona mātua o Saura a toi maa fōsene mai le fio anga o Sale Moa. O ila ua nei, wa whaamawina i le pepa o whaamatalanga, ma le whaamaumanga na matanga duenga o soi fōmaloloina o pepe ia na soi fōtono e le ngata le Kerisimasi a le pō le vēduanga ina watua nai le tausanga lua o lua lima ai wa tātou wa ngai whaafiloa i antu i le lua o lua ono. Inisi o tātou tala, e tali tonu le taitai o le tuanga i le fionga tu le epa sa i lele malia le ngoi o lo o afia nisi o le malo i tūlanga o fuala au whasaina mai whaalango lango le tūlanga o le mbaua umau i lantau nei o lo o afia i tūlanga o fuala au whasaina i le whaamaoni o le whaatinonga o tute malo le malo o se wililinga le leona nei tala.
Ko kele o ka ye kongo malo. O te talusia la mo mala tona. Da fa mauni lo leo. Awa te le otunu. La fo ele o lo isi le leo la afia isi le leo. E lo winga la. O le kaimia ya lo se so so fai. E aku wailo. Dal volal na tainu sa min style leo. Ya masanyana li poti mai ale yalu leo dos fai. Wow, eso mai ya. Que el fonge ala yai le si o suena e kamu aku. E aku kongo e faron ko la lu tele. Lo nga yai le o fo mo taxi o. Yeah. Vai makuya wa. Ya, lo nga la fo imbo mai yai le tayo le ngana. Male jancho chala muli o leo fai loa e se pepo fam telanga mai le matanga duenga o leo ele yai ni tulanga o fala belave o nga na fta ya i molo tatu no pena tupu mai ile vai taimi pole vai tau awala atu lo tatu no mo fa mana tuina wa so fia ele ngata ke risimasi e fa pe foi le fa filo inga o le ua ya so le tau sanga fo e pe ona ia so malo lo e lua o le tau sanga fo pa dia se pepo fam telanga mai le matanga duenga ele ai ni fala belave o na honga e pe ona tulanga e pe ona fango mama i ma waise soifua se ia vanga na ai le fa tupula ia ma le tele o tulanga o fa lo vela tau ta vale le ana afia ai i mama nu ai disio le tunu sa fia fio ai lungo le ana tele e pe ona tupu mai vanga ese o le tunu o lo fa solo ia iso enga mtanga benga o leo i le tulanga o fala velave tau ta vale e pe ona tupu mai i so se va ngale tunu ele ngato tumo nei e fa pe fo ile mo tutele se la fai ta ua ile mo di mau pa se pepo fa mtalanga e o lo o yaini so fa la velave o lo o yaini tal tonu ngal mtanga bengo madol malo e tusa malato sairi dinga malato suenga o lo o afia ele tulanga o le ava malosi le mafu anga le tutupu ayo nei fa la velave ma nei fa la fa fita uli ilungo le tele wa moli mai se tu alalo mai le matanga wenga taula mai le komsina le fionga le atawa sambuelo fumsanga a o tato yai pea i tu langa o aso fia o lo tato fa filo ia tuai ia so mo mua ma le nei va ia sole o lo fianga yelo tato nu ia matulanga o le famna tuina o aso o le deitu sanga fo o lo tatalo mai le matanga wenga ina ia fa mo mua le sanga le mu o le mamalu telo le tunu awane i tango fia le foi uli se tavale pe a fai o lo fa so aba i matango fia fo ile tulanga le aba ma losi to dungo jato programe e pe ona ile unga le nei va ya so tato filo ile va ya so fo pe a uli ile ola ma le ma losi ta fa so i foia